Do wykresu funkcji f od x nie należy punkt. Żeby ustalić, który z tych czterech punktów nie należy do wykresu funkcji f, no to będziemy musieli sprawdzić po kolei każdy z nich. Zacznijmy od punktu a. Punkt a należy do wykresu funkcji f od x, jeżeli funkcja przyjmuje dla argumentu x równego 1 wartość y równą 0. Sprawdźmy, czy rzeczywiście tak jest, czyli liczymy wartość funkcji f od jedynki, f od 1, no i według wzoru to jest równe logarytm przy podstawie 4 z jedynki. Zastanawiamy się, do jakiej potęgi należy podnieść liczbę 4, żeby otrzymać liczbę 1. Jest tylko jedna taka liczba, 4 do potęgi zerowej daje liczbę 1, zatem logarytm przy podstawie 4 z jedynki jest równy 0, czyli rzeczywiście funkcja dla argumentu x równego 1 przyjęła wartość 0, czyli punkt o współrzędnej x-owej równej 1, a y-owej równej 0 należy do wykresu tej funkcji. Sprawdzamy teraz dalej tak samo punkt b, czyli sprawdzamy, czy funkcja dla argumentu x równego 1/2 przyjmie wartość minus 1/2, czyli podstawiamy do wzoru pod x 1/2. Mamy logarytm przy podstawie 4 z 1/2. No i teraz zastanawiamy się, 4 do jakiej potęgi podniesione da nam 1/2. No i rzeczywiście będzie to minus 1/2. Mogę tu na marginesie napisać 4 do potęgi minus 1/2. To się równa. Możemy sobie najpierw zlikwidować ten minus, czyli napisać zamiast 4 do potęgi 1/2 to 1/4 do potęgi 1/2, ponieważ ten minus odwraca nam liczbę. No a potęga 1/2 to jest inaczej pierwiastek, czyli tutaj będziemy mieli pierwiastek z 1/4 i to rzeczywiście jest 1/2. Czyli logarytm przy podstawie 4 z 1/2 musi być równe minus 1/2, no bo 4 do potęgi minus 1/2 daje 1/2. Czyli punkt b należy do wykresu funkcji f. Sprawdzamy dalej punkt c, czyli liczymy wartość funkcji f od argumentu x równego 2. f od 2 równa się logarytm przy podstawie 4 z dwójki. Żeby z czwórki otrzymać dwójkę, no to trzeba wyciągnąć pierwiastek, czyli trzeba czwórkę podnieść do potęgi 1/2. No i tutaj otrzymaliśmy wartość y różną niż w punkcie c. Powinniśmy otrzymać 2. Otrzymaliśmy 1/2, czyli punkt c nie należy do wykresu funkcji f od x. No i to jest ten punkt, który musieliśmy znaleźć. Sprawdźmy jeszcze dla pewności, czy punkt d należy do wykresu funkcji f. Czyli liczymy wartość funkcji f od argumentu x równego 16. To będzie logarytm przy podstawie 4 i pod x podstawiamy 16. 4 do jakiej potęgi daje 16? Oczywiście do potęgi drugiej. 4 do potęgi drugiej to jest 16, czyli logarytm przy podstawie 4 z 16 jest równy 2. Zatem punkt d należy do wykresu funkcji f od x.